Nɛr malä kɛ nhiam, go̱o̱r jɛn ɔ di yɛn video ti nhial gua̱th mɛ di yɛn ɛ guic ɛn ɔ tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ thi̱n ti kɔn kɛ nyimandan mi ba thiec mi ca gaat kɛ ca kɛ pec ɛ jɛpɛ. Rɛy dhuaaran kɔn wɛrɛ liɛŋnɛ jɛ kɛɛl ɛmɛndan lɛ rɔɔdɛ gua̱th mɛni. Kä ɣän Bor Ambaŋ, ɣän ram kɛl kä Nyirol Community Radio. Tänɛ kɛl kɛ ciek mi bia ciöt bia liŋ a ta̱a̱ pɛny. Ben gua̱a̱ nan tänɛ thi̱n, so dee ta̱a̱ ciɛŋädɛ dee ben lat. So nɛnɛ banɛ liŋ kɔn wärɛ. Ba tok ba ciöt ba thiec, ba ciöt bɛ lar. Kä bi nɛy kɛ wee wä rɛy kɛ in tin kɔn bä thiec ni jɛ. Kä bä kɛ kuan lo̱c yɛ. Mɛn bɛ jɛ kä nɛy. Ɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th in la thop kɛ jɔw thi̱n kä Nyirol. Ɛn mi tɛ̈ɛ̈k mi ca ŋäc wi̱c muɔ̱ɔ̱n. La ja ba bi lat kuɛn a te nɛy thi̱n kɛ ɣöö bakɔ nyuɔ̱th naath bi naath bikɛ te ŋäc kä ta̱a̱ nan la rɔɔd. Ciötdu cɔalɛ di? Mama. Cɔalɛ Nyabanɛ Kaŋ. Nyabanɛ Kaŋ. Ba Nyabanɛ Kaŋ ci ben gua̱a̱th nan te nɛy thi̱n. Tɛkɛ mi deri nyuak kɛ nɛy ba liŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci mi ba liŋ ciɛ man kɔn diɛ. Nɛy duɔ̱ŋ nyuak yɛ kɛ ɣöö ni bɛ ŋa wanɛ ni mɛ riɛm yi̱ŋ a jɛ. Bi kɔn thik mi nanɛ mi dɔ̱ŋ diɛ jɛ gua̱n ta̱a̱ thi̱n dee yo̱o̱ ŋo̱o̱c gua̱n te yɛn. Jɛn mɛn ni jɔŋ kɛ kap nhial bɛ ŋa̱c. Kɔn ni bɛ ŋa riɛm mi ciɛ riɛm mi ci raan dee ni bɛ. Ba deri a lar nɛy ɛ riɛk in ci tɔ̱ te kɔn kɛ rik ti nyin ŋuan ti ca rɔ kɛn lat. Ɛn rɛy dɔmni rɛy ciɛŋä ciëëni kɔn ti nyin ŋuan kɛn ca rɔ kɛn lat kɛ ruɔm te kɔn tɛn. Li̱w naath kɛ ko̱r nak na dɔmni ɛ jabɛ kɛ li̱w naath kɛ juey kɛ cuc naath kɛ buɔth. Ɛ riɛk ɛn diɛn mi deri nyuak ciɛ man kɔn kɛ ba ŋa̱c kɛ. Riɛk dee yu nyuak yɛ dee yu nyuak ɛ ɣöö riɛk duɔ̱k ɣöö ci nɛ jɛpɛ ci nɛ bɛ jɛ duɔ̱k cɛ nɛ yu nɛ. Jɛn nanɛ bɛ ŋa̱ wanɛ jɛ riɛkdan. Ka cia ji̱ ram mi kɛl rɛy nɛn dee kɔn dee nak ɛ jɛpɛ duɔ̱k. Mɛ bɛ nak ɛ laŋ kɛl. Ŋa̱ ram kɛl. Ta̱a̱ rɛy duɔ̱k. Ji̱ rɛy diɛl. Tɛkɛ gat mi cɛ na kiɛ tɛkɛ wut dɔɔr mi cɛ na. Gat kä da̱a̱n diɔ̱k diaal lɛ kä na kä yɛ nyaari mi di̱t ni ɛn kä yɛ jɔw ɛn. Oh, malɛ. Cɔalɛ dee wut dɔɔr. Cɔalɛ Kinan Yak. Kinan Yak. Yak rik. Gaat ku da̱a̱n diɔ̱k ti guɔ̱ɔ̱r cɛ kä na. Cɛ kä na. Kiɛ cɛ nyaari mi di̱t cɛ na. Cɛ nyaari mi di̱t. Ɛn tämɛ jɛn ta̱a̱dun ɛmɛ. Jɛn ta̱a̱dun. Ɛ jɛn ji̱n ci dɔl. Ni kärɔa. Rɛwdɛ jɛn ti ji̱i̱dɛ. Jɛn rɛwdɛ ti ji̱i̱dɛ. Ya, pɛ jɛ ban. Kä yɛ yɛn ciɛ mani kɔ. Ciɛ kɛ mɛ cia de cia liŋ. Ni kɛ kɔr juɔ̱ɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw dee kɔn dee ci wä ca na ben pass dup, ɛ jabɛ ca na cɛ kɛ näk. Rɛy nɛn dee kɔn dee ca näk ɛ jabɛ rɛy gan tëë kɔn dee ca naŋ. Ciek ɛmɛ ga̱a̱c kɛ ti guɔ̱ɔ̱r da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ naŋ ɛ jabɛ ca wut dɔaarɛ ca näk ɛ jabɛ ca nyaadɛ. In kulɛ di̱t ni jɛn ni te guɔ̱ɔ̱r da̱ŋ diɔ̱k tin ca naŋ ɛ jabɛ ca näk bä in kɔc ɛmɔ. Ciek ɛmɛn dee rɛ nɛn. Lar jɛ, jɛn ɛnɛmɛ ci duɔth, ɛn ci duɔth rɛydan kɔn nuɔri. Kɛnɛ gat ɛ tɔr mɛ te jiɛt ɛmɛ. Thilɛ ɣöö rat ɛdiɛn mi ci duɔth kɛɛl. Kä ji̱ ɛn tämɛ video mɛ ba guɛy ɛn ɛ ti nyin ŋuan. Ca riɛk dumi nan ɛn ci lat ca liŋ ɛ kɛn. Kɛ kuɛn jɛ kɛ thok nuɔrɛ ba wä liŋ ɛ ram mi nuɔrɛ. Ɛŋu mi diri lar mi ba nyuak ji̱ kɛɛl nuɔri? Ni dee yu lar. Jɛ wä mi yu dɔ tëë gɛn ta̱a̱ mɛ dee ba̱ny. Ɛn ɛ te ji̱ di mɛ guäth dee ben raar thi̱n mi tɛɛ mi dee la ka̱m kɛ raan mi dee ka̱m raan ɛ tut kɛ yɛ ben thi̱n kä dee ka̱m. Jɛn ɛ dee lar yɛn. Kä ciaŋ ɛn tämɛ cieŋ jɛ di min tuut te cäŋ tɛk ram ta̱a̱ cäŋ kɛl yɛn jɛ mi bum ji̱. Ram bum ɛ jɛn ciɛ jɛn ɛ kɛl. Jɛn ciɛ jɛn ɛ kɛl. Jɛn ram bum. Ɛŋu cam yɛn mɔ? Ci mi cam nɛ yɛ. Ci mi cam yɛn. A ba ŋu nɔ. Cäŋ ca ji̱ yɛ tɔ̱ɔ̱c ni ŋän bä te mɛ dap yɛn ci mi diɛ ka̱m. Ya, ba bi tëë ni kɔ bikɛ cuɔ̱ŋ wanɔ kɔn latda. Ala ji̱ Nyirol Community Radio. Ɛ ɣöö min bɛy in ca ŋäc naath la nyuth nɛy naath. Kɛ ba ŋa̱c ni diaal ɣöö ram ɛ cɛ tekɛ dhurup mi gɛl rɛydan. Mɛ tɛ ɛnɔ. Video mɛ bi nɛy lath rɛy jam. Ba guic ciɛ man kɔn. Ba ji̱ lo̱k ɛ pa̱r ciɛ man kɔn. Kä ba ji̱ bum ciɛ man kɔn. Ba bi tëë kɔn bikɛ cuɔ̱ŋ nɔ. Kɛn kɔn ji̱ Nyirol Community Radio. Tin la käm yɛ tin diaal tin kɔn tin lat kɛ rɔɔkiɛn. Kä Nyirol rɛy Lɔkä kä South Sudan. Rik diaal tin bɛc bɛɛc. Buath, Juath, Ko̱ri, Läri tin kɔ̱kiɛn, nyin development, nyin malä, kɛn diaal ku lal nɛy kɛ la lät jɛ. Ciɛk ɛmɛ, guɛy nɛ video dɛ, nyuak ni jɛ kɛ math ni kɔn, ram mi dɔ̱ŋ ci nɛy guur kä Nyirol Community Radio, kuɛ share kɛ ɣöö bɛ wä jek ɛ ram ci nɛy guur ɔni. Anɛ nyuak ni jɛ kɔn diaal, guɛy nɛ video mɛ, kä bia ta̱a̱ in ci ruac kɛ jɛ share mɛ, banɛ liŋ ni kɔn, shukran. Gua Nuɔri, cikɛ mi cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Nyimandan, cia mɛn riɛkdan ci tuɔɔk kä jɛ, kä min ci tuɔɔk kä jɛ cia liŋ. Ca gaat kɛ da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ naŋ. Ca nyaatdɛ min di̱t ni jɛn ca näk. Ca cɔwdɛ bä ca jɛ näk. Kä näkɛ Murle. Näkɛ Jɛpɛ. Mɛn kualɛ thiec, kui̱ luäkä gua̱a̱th ɛmɛ. Nambɛrɛ jɛn ɔ nhial gua̱a̱th ɛmɔ. Ko mi tëë ram mi mɔ dee jɛ contact bi nambɛrɛ mɔ bi jek rɛy wi̱c kä South Sudan. A ciaŋ mi bec bec, mi ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö do̱rɛ cual i̱ Murle ɔ kiɛ Jɛpɛ la näk kɛn kɔn kɛ näk mi bec bec. Cäŋ kɛn kɔn jiäk ti diaal wä kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ many years. Run ti ŋuan ti ci kɔn kɛ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Canɛ stone ŋuan kɛn canɛ kɛ nɛn. Jakɛn nyɛmani kɔn ko bikɛ thil cɔw. Jakɛn ko bikɛ thil dho̱r. Jakɛn gaat kɔn ko bikɛ thil gua̱nikiɛn, bikɛ thil manikiɛn. Pɛc kɛ gaat kɔn ciaŋ kä ci kɔn thil mi la kɔn a lɛt kɛ kui̱dɛ. Do̱rɛ cual i̱ Nuɛɛrɛ go̱rɛ guic. Go̱rɛ guic mi di̱i̱t. Ko ci kɔn ɛ ŋa̱c inɔnɔ bi go̱r nɔ bi contact. Mi tiek mi dee la̱rä bi nambɛrɛ mɔ bi yɔt ikä. Kä bia nyuak bäkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bɛ jɛ lo̱ŋ ɛn video mɛ kua jɛ post kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ti pay wee. Ɛnɔ, banɛ gaat manɛ kɔn banɛ kɛ la tɛth luaac ko la kɛn tam yɛn kɛn a lɛth ko bikɛ kɔn la tin kɔn bɛc bɛc. Ti lɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran. Duundɛ ɣöö bɛc in di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kuɔlɛ te kä kɛn nyieemanä kɔn ɛmɛ. Ta̱a̱dan ji̱ kɛn ɛ bɛc kɛ jɛ. Remember, jiɛn raan watdu. Ni ram mi mɔ ku ben rɛy cɔɔniku dee kulɛ la jiɛth luaany mi tëëdi, jiɛth luaany mi di̱i̱t. My sister, ci lɔcdä jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ti diaal kɛ nyin Kuɔth. Ti diaal ti diɛn kɛ kap cuɔ̱ŋ. Mi ti dhɔran, mi tëëkɛ mal, mi ti dhɔran tëëkɛ mat. Ca kɔn dee yɔŋ. Ca gaat tin kɔn la gaat ca dee wec ce̱tkädu mi ti kɔn kɛ mat. Thilɛ ŋu ti diaal kɛ nyin Kuɔth. Bum lɔcdu, ru lɔcdu, bi Kuoth Nhial bɛ ji̱ lɛ rep kɛ ti kɔ̱kiɛn. Ɛn nyuak jɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Bia te mal.